Eylem, Fatma yukarıda mı? Yukarıda. Eylem, nasılsın? Kadın çocuğu aldı kaçtı, yetişemedim ya, Allah kahretsin. Sen nasılsın? Yaralandın mı? İyiyim, bir şey yok, önemli bir şey değil. Abla Fatma nerede? Odada. Fatma. Fatma. Ali Haydar oğlumuzu kaçırdılar. Canımızı aldılar bizden. Tamam. Bulacağız. Bulacağız, merak etme. Merak etme karım, sakin ol. Sakin ol. Şimdi de bakayım bana. Kimin nesiymiş? Bilmiyorum. Niye gelmiş? Ne derdi varmış, hiçbir şey demedi mi? Sana takmış kafayı. Bana mı? Neden? Sevdiği birini öldürmüşsün. İntikamımı alacağım falan diyordu. Ali Haydar. Ne olur kurban olayım. Bunu oğlumuzu getir ne olur. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Merak etme karım. Rabbim bize imtihan ediyor. Rabbim bize imtihan ediyor. Sabret. Bulacağız. Bu günleri de aşacağız, merak etme karım. Nabız geldi. Geldi, vallahi geldi komutanım. Gelir tabii. Komutanını dinle. Sevgili Çolak. Yine boka batmışsın. Sen de yine içeri girmişsin. Gördükleri yerde vurmalarını emrettim. Unuttun galiba. Bu kaleyi sana ben verdim. Unuttun galiba. Benim olanı bana verdin diye minnet duymayacağımı söylemiştim. Otursana. Konuşalım biraz. Bıdır. Amma meraklısın konuşmaya. Konuş. Sinirlenme canım benim.
Konuşmak iyidir. Konuşmak düşünmek demektir. Düşünmeden hareket edersen işte böyle batarsın. Ya boka battığıma değdiyse? Ki değdi. O sarı çıyan hayatının dersini aldı. Peki sen ne kazandın? Senin asla tatmadığın bir duygu. Haz. Bildin mi? O sarı komutanın yüzündeki çaresizliği görmenin hazzı. Milyonlara bedel. Çolak. Sevgili Çolak. Hiç değişmedin değil mi? Değişirsin diye çok umut ettim ama nafile. Kurşunu kafaya yiyince senin kayış iyice boşa dönmeye başladı. Söylesene profesör. Sen madem benim yöntemlerimden memnun değilsin, ne diye beni yaşatmaya uğraştın? Hı? Büyük bey öldü. İstediğini de aldın. Daha ne istiyorsun söylesene. Sadece Büyük Bey değil, Sancar da öldü maalesef. Şimdi oralarda istediğin gibi at koşturabilirdin. Seninle el ele verip bütün bu düzeni en baştan kurabilirdik. Sağ ol sevgilim. Ben onu kendi yöntemlerimle yaparım. Sen merak etme. Ayo, merak etmiyorum. Çünkü artık yapamayacağını biliyorum. Bu yüzden sana veda etmeye geldim. Efendim, Neredesin? eski bir dostu ziyaretteyim diyelim. Görüşmemiz lazım. O eski dost hakkında yeni planlarımız olacak. Emin misiniz? Planlar değişti Aga. Kartları yeniden dağıtıyoruz. Büyük Bey'in sandalyesini istiyorsan yapmak üzere olduğun şeyden vazgeç ve hemen buraya gel. Peki. Artık Çolak'ı ikna etmek de size düşüyor Sayın Büyükelçi. Hiç merak etmeyin. Onu olan teklifimizle yıllardır uğraştığı ama edinemediği güce kavuşacak. İstesen de, istemesem de bir süre daha görüşeceğiz. Neyse ne. Görüşürüz. Yoluma çıkma yeter. Keşke ama onu istesem de yapamam. Çünkü aynı yolda, aynı yöne doğru bir süre daha birlikte yürüyeceğiz.
Çok teşekkür ederim komiserim. Sağ olun. Terörle mücadeleyle konuştum. Eve yakın güvenlik kameraları, MOBS'leri inceliyorlar. Bir iz bulurlarsa bize dönecekler. Hafız'ın durumu nasıl? Nasıl olsun komutanım? Fatma da o da perişanlar. Komutanım. Hiç bıkmayacaklar değil mi? Tuzaklar, kancıklıklar. Karşımıza geçip adam gibi çarpışamayacaklar değil mi? Çarpışamazlar. Ne öyle bir cesaretleri var ne de öyle bir güçleri var Çaylak. Canımızı yakmak için her türlü oyun oynamaya devam edecekler yani. Keşke oyun oynayan onlar olsa. Bu oyunları bildiğimiz için biz buradayız. O yüzden bağlı bulunduğumuz komutanlığın adı Özel Kuvvetler. Nasıl bitecek peki komutanım? Biz hepsinin mağaralarına girip köklerini kurutmadan bitmeyecek. Aynen öyle. En tepeden başladık, en dibe kadar ineceğiz. İnelim komutanım. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmayalım. Ahmet Kartal'ımızı o itlerin elinden alalım. Burada böyle çaresiz bekledikçe çıldırıyorum, deliriyorum. Tamam hadi sen git bir hava al Keşan. Ben böyle iyiyim komutanım. Hadi oğlum git bir çay iç. Boğazından 2 lokma bir şey geçsin hadi. Ne yemesi komutanım? Sırası mı şimdi? Oğlum şimdi bir haber gelir. Bebeğin izini bulurlar. Yola çıkarız. Şu halinize bak. Vakit varken git işte bir hava al. Kendine gel hadi. Hadi kalk hadi. Hadi. Komutanım, ameliyat bitince bize haber verin. Tamam merak etme hadi. Fethi. Geçmiş olsun. Sağ ol Bahar. Ben bir içeriye bakıp geleyim. Tamam, görüşürüz. İyi misin? Yani. Ben iyiyim de. Karabatak. Durum nasıl? Ameliyatta hala. Yolda kalbi falan durmuş. İnanamıyorum ya. Bir gecede bu kadar felaket. Hadi bizi anlarım. Sürekli inlerine çomak soktuğumuz için bize saldırmalarını anlarım da. Küçücük çocuktan ne istiyorlar ya? Küçücük bebek. Sorma. Peki neymiş, kimmiş belli oldu mu? Yavuz komutanım en son terörle mücadeleyle görüşüyordu. Hala haber yok. O kadının derdi çocuk falan değil. İntikam peşinde o. Bir yakalayalım. Görecek o intikamı. İyi ki sen oradaydın. İyi ki yetişmişsin. Yoksa o psikopat hepsini öldürecekti belki de. Ya yetiştim de ne oldu? Çocuğu kaçırmasına engel olamadım ki. Bir yanda Karabatak. Bir yanda Ahmet Kartal. Beklemekten delireceğim. Tamam, sakin ol. İyi olacak ikisi de. İyi ki buradasın. Sende var mı bir haber? Yeni bir görev verdiler. Haber bekliyorum. Bu sefer nereye? Söyleyemem tabii ki. Yavuz. Çok geçmiş olsun. Sağ ol. Geçmiş olsun Erdem abi. Hepimize var. Sen nasılsın?
İşte hala olanların şokunu yaşıyoruz. Herkes perişan. İyisiniz değil mi? O manyak size bir şey yapmadı. Yok. Eylem sağ olsun. Ama yeğenimizi alıp gitti. Bulacağız. Sen nasılsın? İşte nasıl olayım? Hangi birine üzüleceğimizi şaşırdık. Karabatağ'a mı üzülelim, Hafız'ın bebeğine mi? Ateş Acar'ın yakınları siz misiniz? Biziz. Ameliyat iyi geçti ama kalbe yakın bölgede ciddi hasar var. İlk 24 saat önemli. Yani hayati tehlikeyi atlattı mı? Dirençli bir hasta. Biz de elimizden geleni yaptık. Şimdilik uyutuyoruz. Uyandırdıktan sonra tetkikleri yapacağız. Tamam. Geçmiş olsun. Günaydın. Uyumadın mı sen? Aklım hala annemlerde. Aramadın değil mi hiç? Aramadım. Zaten arasam da bir şey söylemeyecek biliyorum. Su, ben dayanamıyorum. Çaylak mı? Yabancı bir numara ama. Efendim? Boncuğum. Feyzullah. Allah'ım neredesin? İyi misin? Öldüm meraktan. İyiyim Boncuğum, merak etme. Hafız abinin çocuğu kaçırıldı. Hastaneyi bastılar. Vallahi öldük burada meraktan. Dur, sakin ol. Her şey üste geldi zaten. Biz de bilmiyoruz daha bir şey. Neredesin peki şimdi? İyi misin? Hastanedeyiz. Hastanede mi? Ne işiniz var orada? Haberlerde bitti dedi her şey. Ne haberleri Boncuğum? Biz daha yeni geldik hastaneye. Ateş abi vuruldu. Ne? Ne olmuş? Neden hastanedeler? Ateş abi. Ateş abi vurulmuş. Ateş mi? Ne diyorsun, saçmalama. Alo Feyzullah, ben Nazlı. Ateş mi vuruldu dedin? Evet. Ama iyi, yani ameliyatta. Ben de öyle küt diye söylemiş oldum. Tamam, siz şimdi neredesiniz? Devlet hastanesindeyiz. Tamam, ben hemen geliyorum. Ben de geliyorum Nazlı'yla, tamam mı? Hiç iyi olmaz. Nazlı da gelmesin bence. Erdem komutanım daha burada. Feyzullah artık çok geç, geliyorum. Kendiniz bilirsiniz o zaman. Perişan oldu. Olmaz mı? Bir kuzuyu anasından ayırsan anası perişan olmaz mı? Yok bir haber değil mi? Yok Allah, yok. Yok. Ben çıkacağım. Burada böyle bekledikçe daha çok daralıyorum. Karargaha gideyim de belki terörle mücadele eden bir haber gelir. Tamam. Sen Fatma'yı merak etme. Ben onun yanındayım. Sağ ol ablam. Sağ ol. Lafı mı olur? Fatma artık benim kardeşim gibi. Allah senden razı olsun ablam.
Ahmet Kartal. Ali Haydar duymuyor musun? Çocuk ağlıyor. Fatmam. Geldim kuzum geldim. Fatmam. Ali Haydar. Nerede kuzum? Nerede bebeğim? Nerede kuzum? Nerede? Oğlumun kokusu olmadan yaşayamam ben. Nefes alamıyorum. Ölüyorum Ali Haydar. Ne olur bul onu bana, ne olur. Bulacağım Fatmam. Bulacağım. Bulacağım karım, merak etme, bulacağım. Merak etme. Rıza bir baksana. Ne oldu hanım? Ya bir bak sen bak. Gene ne var? Rıza, sütü sen mi çıkardın dışarı? Yo, ben niye çıkarayım sütü dışarı? Ya pencere de açıktı. İçeri biri girmiş olmasın? Yahu hanım, biri girdi de tencereyi dışarıdan bırakıp gitti. Sen koymayı unutmuşsundur. Yo, akşam kaynattım koydum dolaba. Ya bunamadım ya. O ne? Hayırdır inşallah. Vallahi ahırda biri var. Sen dur hele sen dur. Ben bir bakayım hemen. Çıktı mı ameliyattan? Çıktı. Durumu nasıl? Ameliyat iyi geçmiş. Çok şükür. Görebiliyor muyuz? Dur oğlum, daha yeni çıktı ameliyattan. Yoğun bakımda 24 saat uyuyacaklar. Uyusun. Hasta dediğin uyuyor iyileşir zaten. Oh be. Bir de Ali Haydar abinin bebeğini kurtarırsak tam olacak. Sana da teşekkür edemedik Eylem. Yaptıkların için çok sağ ol. Ne demek? Bir de çocuğu kurtarabilseydim.
O da olacak. Terörle mücadeleden aradılar. Kameralardan bir şeyler çıkmış, gönderiyorlar. İşte bu be. Komutanım, hemen gidip o kadının elinden alalım yeğenimizi. Karargaha geçelim o zaman. Burada yapacak bir şey kalmadı. Emredersiniz. Hafız'ı da bilgilendirin. Emredersiniz. Arama yapmayacak mısın canım benim? Aramaya gerek olmadığı emredildi. Desene sınavı geçtik. Bana bir şey olursa ne yaparım ben? Nazlı sakin ol, iyi olacak. Nasıl olur böyle bir şey ya? Nasıl olur böyle bir şey? Gel. Hoş geldin. Hoş bulduk. Görüntüleri seyrettik. Eline sağlık. Siz istediniz, ben yaptım. Gerçi tam olarak bir etki yarattığını söyleyemeyiz. Sancar'ı kaybettik. En iyi adamlarımızdan birisiydi. Tahsili iyiydi. Peki şimdi ne olacak? Hakim olduğu bölge parçalanmaya başladı. Biz de seni bunun için çağırdık zaten. Artık farklılıklar ve düşmanlıklar üzerinden alanlar oluşturmanın sonlarına yaklaşmaktayız. Bundan sonra vekalet verdiğimiz savaşçılarımızı meşrulaştıracağız. Bu kadar kan döktükten sonra nasıl meşrulaştırmayı düşünüyorsunuz? Düşmanlar değil, kahramanlar yaratarak. Anladım. Bölge halkının desteğini arkamıza alarak maliyeti düşük bir ordu yaratacağız. Aynen öyle. Bölgedeki parçalanma işimize gelmiyor. Parçalanma büyüdükçe bölgede hakimiyet kurabilmemiz için maliyet de büyüyor. Anladım. Peki esas meseleye gelelim. Çolak bu yapılanmanın tam olarak neresinde yer alacak? Tam merkezinde. O kıt aklıyla bütün organizasyonu Çolak'ın üzerine mi inşa edeceğiz? Zekası değil, ne için savaştığı önemli. O kendisi için savaştığını zannederken bizim için savaşacak. Desenize Çolak yine yırttı. Çolak'ın geçmişi tam da bizim istediğimiz gibi efsane yaratmamız için gerekli olan hikaye. Toprak istiyor, hakimiyet istiyor, güç ve intikam istiyor. Biz de ona bunu vereceğiz. Ama ipleri hep bizim elimizde olacak. Bunu yapmamız için bize Büyük Bey'in makamının gücü gerekli. Makam tamam. Ama Büyük Bey ismi yerine Age olarak anılmaya devam etmeyi tercih ederim. Nasıl istersen. Bir de sürekli Çolak'ın peşinde olan asker Yavuz Karasu. Büyük Bey'i de o vurmuş. Evet. Artık iplerini çekmenin vakti geldi. Çolak'ın önünü de açmış oluruz hem. Birisini görevlendirdik işini bitirmesi için. Olcay mı? En iyisi o. Ben de öyle tahmin ettim. Bu yüzden Olcay'ın işini kolaylaştırmak için yemeğini biraz önüne doğru kaydırdım. Bahar Hanım merhabalar. Ben babanızın avukatı Rıza Demirci. Merhaba Rıza Bey. Öncelikle tekrardan başınız sağ olsun. Sizinle tanıştırılmadık ama babanız Yıldırım Bey sizden hep bahsederdi. Allah rahmet eylesin. Sağ olun. Dostlar sağ olsun. Babanızın ölümünden sonra mirasının devir işlemleriyle ilgili sizinle bir görüşmemiz gerekecek. Tamam görüşelim. Ama ben Karabayır'dayım. Savcılık soruşturması ile ilgili bir ifade vermek için ben de Karabayır'da olacağım. Müsait olursanız yanınıza uğrarım. Tamam bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
İstediğini aldın. İnandı senin. Avukat oldun işte. Öldürmeyeceksin beni değil mi? Meşhur Agah bu muymuş? Evet. Dün hastaneyi bu resim için mi basmışlar? Sanmam. Dertleri resim olsa Sancar'ı öldürmek için daha önceden planları olurdu. Sancar'ı sağ istediler komutanım. Sancar dediğin paralı asker. Özel yetiştirme. Tabii. Kolay vazgeçmeyecekler. Agah gibi yetkin birine göre çok genç. Bence de. Doğru kişi mi sence? Yani... Sancar pek yalan söyleyecek durumda değildi komutanım. Neyse, anlarız. Dosyayı istihbarata gönderelim. Bir incelesinler, belki tanıdık biridir. Emredersiniz. Yavuz bir otursana. Benim için kendini kurşunun önüne attı. Beni yaşatmak için kendi hayatını tehlikeye attı. Ben buna engel olamadım. Ya ateşe bir şey olursa? Hangimiz olsa aynısını yapardık abi. Sen yapmaz mıydın? Yapardım tabii. Gözüm bile kırpmadım. Müsaadenizle. Hafız. Komutanım. Fatma nasıl? Nasıl olsun? Perişan kız. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Keşke hiç getirmeseydim Karabayır'a. Saçmalama oğlum. O ne demek? Sen keyfinden mi getirdin onları? Gözünün önünde olsunlar diye getirdin. Koruyup kollamak için getirdin. Kendini suçlama. Ama koruyamadım. Koruyamadım. Hafız. Sen iyi bir eş, iyi de bir babasın. Kendini suçlamanın zamanı değil, dik dur. Bulacağız. Oraya. Geçmiş olsun. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Abi. Merak etmeyin, bulacağız yerimizi. İnşallah. Karabatak ameliyattan çıkmış öyle mi? Çıktı. Nasıl durumu?
Ameliyatı iyi geçmiş ama uyutuyorlar. Güçlüdür Karabatak. Allah'ın izniyle iyileşir. Hiçbir şey kalmaz. Geçmiş olsun. Sağ olun komutanım. Buyurun. Komutanım. Sınır geçecek diye korkuyorum. Eğer sınır geçerse nasıl bulacağız? Onun derdi bizimle anlaşılan. Sınırı geçmez. Şu an bir ine girmiş plan yapıyordur. Terörle mücadeleden bilgiler geldi. İzleyip hemen düşelim peşlerine. Görüntüleri ekrana verin. Emredersiniz. Küçücük çocuktan ne istiyorsunuz ya? Resmen cani bunlar ya. Görüntüler bizim evin yakınında. Muhtemelen eylemin izini kaybettiği yer. Taksinin plakasını almışlar. İfade için gidecekler. Nerede indirdiğini öğrenebilirsek izini sürebiliriz. Komutanım, şu taksiciyle ben konuşsam olur mu? Evet komutanım. Biz gidip bir araştıralım. Sonuçta bölgeyi bizden iyi bilen yok. Olur. Ama terörle mücadelenin işine karışmış olmayalım. Sürekli bilgilendirme yapalım. Onu ben hallederim komutanım. Tamam. O zaman siz ikiniz hemen çıkın. Bir ipucu bulursanız derhal buraya gelin. Operasyon için hazırlık yapıp öyle çıkacağız. Tek başınıza hareket etmek yok. Emredersiniz komutanım. Geldim. Şükran, kızım. Babam evde mi? Yok, camide. Gelir birazdan. Tamam, almayacağım içeri. Gel. Merak etme, benim çocuğum değil. Öyle çocuğuma bakın diye kapınıza dayanmadım. O nasıl söz kızım? Sen benim yavrumsun. Ama babanı biliyorsun işte. Seni karşısında görünce kıyameti koparacak. Niye? Kendi cesaret edip örgüte katılamadı diye mi? Babanın örgütle ne işi olur? Oğlunu öldürdüler ya. Cesedini gözünün önüne koydular. O ne yaptı? Cenazesine bile gitmedi. Babanın da içi yandı, ben biliyorum. Ama vatan toprağına düşman olandan evlat mı olur dedi. Burası bizim vatanımız değil. Ne çabuk unuttunuz ya nereden geldiğinizi. Hadi tamam çok konuşma. Git süt falan bir şey getir, şunun karnını doyuralım. Mızıldanıp durdu. Koluna ne oldu? Ne? Ha, önemli değil. Ufak bir kesik. Hadi durma ya. Tamam korkma, konuşurum ben babamla. Kıyameti koparacak. Ateş. Ateş nasıl kıydılar sana? O ateş şerefsizler.
acaba onu görebilir miyim? Maalesef. Bakın benim onu görmem lazım. O benim sevgilim. Anlıyorum hanımefendi. Şu anda göremezsiniz. İsterseniz doktoruyla bir konuşun. Nazlı. Ya bak Bahar'ı arayalım. Bahar doktor değil mi? Bize yardımcı olur. Geldi yine tipsiz. Sen böyle zırt pırt gelecek misin sevgilim? Hediye getirdim sana. Ne hediyesi be? Üniforma. Hadi çıkar şu paçavraları üzerinden de giyin. Büyükelçi bizi bekliyor. Büyükelçi mi? Aynen. Yeniden doğuyorsun sevgili Çolak. Hadi oradan be. Senin ipinle koyayım ben. Benim ipimle değil. Büyük beyin ipiyle iniyorsun. Ama ben Agah denmesini tercih ediyorum. Agah. Sana hiç güvenmiyorum. Ah, sevgili Çolak. Ömür törpüsüsün. Alo. Sayın Büyükelçim, müsaitseniz Çolak Bey'le yanınıza geliyorum. Tabii ki. Bekliyorum Agah. Teşekkür ederim efendim. İyi günler. Yine ne işler çeviriyorsun sen? Hadi giyin. Şu saçını başını da düzeltmemiz gerekiyor ama şu an vakit yok. Ona sonra bakarız. Hadi. Nazlı. Bahar. Tamam. Tamam sakin ol. Ateş iyi mi? O yaşayacak değil mi? İyi. İyileşecek. Ameliyattan şimdi çıktı. Yoğun bakımda kalması lazım. Kim yapmış peki? Neden yapmış? Bilmiyorum. Çolak galiba. Neden bana hemen haber vermedin? Erdem abi yanındaydı. Sana haber verseydim her şey Arap saçı olacaktı. Umurumda bile değil Bahar. Babam beni dünyanın öbür ucuna gönderse de umurumda bile değil, anladın mı? Ben sadece Ateş'i görmek istiyorum. İmkansız. Yoğun bakımda. Bak Bahar, sen doktorsun. Bir şeyler ayarlarsın. Ne olur bir dakikacık yanına gireyim. Lütfen sadece bir dakika. Tamam. Tamam, bir doktoruyla konuşacağım. Siz burada bekleyin. Tamam da. THC 068.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Şu taksinin şoförünü arıyoruz. Buyur oğlum benim. Abicim biz askeriz. Dün gece taksini aldığın bir kadını soracaktık sana. Şu çocuğu kaçıran terörist mi? Kaçırılan benim oğlumdu dayı. Yapma ya. Tüh, Allah kahretsin bunları. Abicim kadını nereden aldın? Nerede indirdin hatırlıyor musun? Vallahi Berne Caddesi'nde bir müşteri bıraktım. Dönüşte ben aldım onu. Dağın başında da indi. Polislere de anlattım. Bizi götürebilir misin indiği yere? Götürürüm tabii. Eyvallah. Ne demek oğlum? Askerlerimize bir faydamız dokunacaksa sizi Fizan'a bile götürürüm. Atlayın. Eyvallah. Ateş. Beni bırakıp gitmeyeceksin değil mi Ateş Açar? Çünkü gidersen arkandan ben de gelirim bilmiş ol. Beni duyuyorsun biliyorum. Seni çok seviyorum. Sana söz veriyorum. Sen uyanınca her şey düzelecek. Babam bizi affedecek. Mutlu olacağız Ateş. Birbirimizin olacağız. Ne olur uyan Ateş. Ne olur iyileş.